peue makanan, nak teuga, keupeue meunan teuga, na ék ibadah. Meudeh meunan jawaban. Nyoe han, keupeue na teuga, na ék capé. Nyoe pun péng saja-saja. Beureuséh lagèe ureueng tarek APBD. Keupeue tarek APBD, nak capé. Keupeue péng, nak boh minyeuk. Keupeue boh minyeuk, nak tueng keureta. Keupeue tueng keureta, hana teumarit. Keupeue teumarit, nak capé. Keupeue péng, tueng boh minyeuk. Keupeue boh minyeuk, nak tueng keureta. Alèh pun ka lalo-lalo bak bumi, ka tuwoe-tuwoe beureusaréng keu teupeutumpok rumoh. Meunan kheueh keuhidupan geutanyoe. Bila mana hawa teuh kaya, qanaah kuncinya. Maka ureueng teubiet daripada Ramadan takalon na qanaah bak geutanyoe. Nyang seulanjutnya adalah putra. Woe. Putra mana woe? Nyang beumakna wara. Putra wara, wara adalah ureueng-ureueng nyang ék kheun pantangan. Lam buleuen Ramadan, coba takalon lé geutanyoe, jangankan atra nyang hareuem, nyang haleue kita pajoh. Bu i luwa buleuen Ramadan haleue, tapi meunan jitamong buleuen Ramadan ka hana tapajoh. Pajan barô haleue? Di saat ka ilôn mata uroe, inan barô jeuet. Meunan kheueh lé geutanyoe lam buleuen Ramadan. I luwa buleuen Ramadan juga beuna wara. Peue teuma wara? Wara ureueng ék kheun pantangan, jangankan atra nyang hareuem, atra nyang syubhat hana pajoh. Peue teuma syubhat? Syubhat ma bainahuma, barang di antara keduanya, keu haleue hana pasti, keu hareuem hana jeulaih, meumplueng-meumplueng. Contoh, geutanyoe meuteun na tapeulara manok. Manok inong. Tetangga tanyoe sampéng na juga peulara manok, manok inong. Rupanya manok ureueng inong, manok inong ureueng sampéng rumoh sering jak bak geutanyoe. Manok geuh nyan teungoh masa itoh boh, manok tanyoe juga teungoh masa itoh boh. Tapeugah lé teungoh-teungoh meurumpok boh manok, hana meusoe toh. Nyang toh ka pasti manok. Cuma hana jeulaih peue manok tanyoe, peue manok tetangga. Maka status boh manok nyan syubhat. Maka lé ureueng nyang wara troh bak nyan hana pajoh. Geutanyoe boh pané. Meusti tapeulara manok. Nyang na manok agam takan. Blah deh manok inong. Sigoe beungoh meurumpok boh manok. Dipo boh manok? Troh tetangga, hai nyan boh manok lôn. Droeneuh manok agam, lôn kala lôn manok inong. Pané boh manok droe, nyoe boh manok lôn. Meuri boh manok, boh manok agam. Padahai meunyoe ureueng wara troh bak atra nyan hana pajoh. Pakon? Untuk geujaga droe. Maka ureueng teubiet daripada Ramadan na sifeuet wara. Nyang terakhir, yaitu ya, nyang bermakna yakin. Maka ureueng lheueh teubiet daripada Ramadan untuk menghadapi 11 buleuen ke depannya dan akan troh Ramadan tiga tu, na sifeuet yakin bak geuhnyan. Maka ureueng syik lôn, sibagoe keusimpulan jih, sukses yang sebenarnya adalah na dalam Al-Quran. Peue teuma sukses yang sebenarnya, yaitu neupeubebas lé Allah Taala daripada apui neraka untuk geupeutamong dalam syurga. Maka lé uroe nyoe, di saat ka na sukses bak droe teuh, di saat ka lheueh tasukseskan droe teuh, maka berkewajiban terhadap geutanyoe untuk mensukseskan keluarga-keluarga geutanyoe, untuk mensukseskan aneuk-aneuk geutanyoe. Sehingga uroe nyoe ladôm meukeun ureueng, lôn ka sukses. Peue sukses? Aneuk lôn lapan malapan ka na buet, aneuk lôn lapan malapan ka glah keudroe. Ngon Allah Taala na glah ataupun hana? Bila mana ngon Allah Taala gohlom glah, bèk anggap diri geutanyoe sukses, jangan beranggapan bahwa keluarga kita telah sukses. Hadirin muslimin nyang lôn tuan peumulia, mungkin hanya inoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan na manfaat, terutama bagi lôn sendiri dan kepada muslimin sekalian. Jinoe Meunyoe sidroe teungku ditulak lamaran lé ureueng inong, berarti kon teungku nyan nyang hana jodoh, tapi ureueng inong nyan nyang hana raseuki. Peutuah Abu Kuta Krueng.